ดาเหมือนแปรจามาพักลอกตับรมเปลี่ยนต่อไปแปรองค์ประสาใครต้องเจียวเรียบบอกรองแปรตัวเปียกบองเรียนเรียกมาบ้านใครปนกลัวเต็มสารอัดเมียนม่วงเมียนแต่จบกรบรอกแก่แปรสองรอบสองตรงวิสัตว์วงเกิดใจบ้านสมแท้โดยสวีระบรมดำรงជាបឋមសូមនមស្ការគុណកៅទាំង3ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លារពងពស់នឹងសូមគោរពរាប់អានព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់អង្គជំនាន់ពូនអ្នកសិក្សាមេរៀនជីវិតទាំងអស់គ្នាយើងហៅថាមេរៀនអភិធម្មគឺសិក្សាពីជីវិតយើងនឹងឯងនេះគឺជាវីដេអូទី36មុននឹងបន្តមេរៀនទៅទៀតខ្ញុំកណ្ណាត្មានឹងឆ្លើយសំណួរនៅក្នុងមេរៀនមុនដែលបង្កើតសំណួរដោយខ្លួនឯងអញ្ចឹងអ្នកសិក្សាអាចបើកមើលវីដេអូនេះស្ដាប់ជាមួយខ្ញុំកណ្ណាត្មាហើយឆ្លើយទាំងអស់គ្នាឆ្លើយលឿនខុសត្រូវមិនសំខាន់ទេពីព្រោះសំណួរមានចម្លើយស្រាប់គ្រាន់តែថាយើងឆ្លើយមុនទៅហើយដល់ស្ដាប់ចម្លើយថាតើយើងឆ្លើយត្រូវឬអត់បើឆ្លើយម្ដងមិនត្រូវស្ដាប់ទៀតឆ្លើយទៀតស្ដាប់ទៀតឆ្លើយទៀតធ្វើយ៉ាងនេះចំណេះនៃមេរៀនហ្នឹងវានឹងចូលទៅក្នុងដួងចិត្តរបស់យើងហ្នឹងយ៉ាងមានជំរឿហ្មងណាដោយមិនចាំបាច់ទន្ទិញទេបើអ្នកណាអាចមានពេលទន្ទិញឲ្យចាំក៏បានដែរក៏ល្អដែរប៉ុន្តែបើមិនសូវមានពេលទេគឺពិសេសបើស្ដាប់កន្លែងនៅខ្ញុំកណាត្មាសួរឲ្យឆ្លើយសួរឲ្យឆ្លើយម្ដងឧទាហរណ៍យើងស្ថិតតែ10សំណួរឬក៏ជាង10សំណួរនឹងយើងឆ្លើយបានមិនដល់ឆ្លើយលើកទី2អាចខុសនឹងកាន់តែតិចមិនត្រូវឆ្លើយ2ដង3ដង4ដង5ដងឬក៏10ដងកាន់តែច្រើនកាន់តែល្អតោះចាប់ដើមទាំងអស់គ្នាតើអហេតុកៈចិត្តទាំងអស់មានប៉ុន្មានដួងមាន18ដួងមាន18ដួងតើ18ដួងនោះចែកជាប៉ុន្មានក្រុម3ក្រុមចែកជា3ក្រុមអ្វីខ្លះអកុសលវិបាក7អកុសលវិបាកចិត្ត7អហេតុកកុសលវិបាក8អហេតុកកុសលវិបាកចិត្ត8អហេតុកកិរិយាចិត្ត8អហេតុកកិរិយាចិត្ត3ណាអហេតុកកិរិយាចិត្តយើងរៀនហើយឬនៅនៅទេអកុសលវិបាកចិត្ត7យើងរៀនចប់ហើយឬនៅចប់ហើយចប់ហើយអហេតុកកុសលវិបាកចិត្ត8យើងរៀនចប់ហើយនៅនៅនៅនៅប្រមាណដួងរៀនបានប្រមាណដួងបាន5បាន5ដួងនៅខ្វះប្រមាណខ្វះ3ខ្វះ3ទៀតតើចក្ខុវិញ្ញាណធ្វើកិច្ចអីទស្សនកិច្ចធ្វើទស្សនកិច្ចកិច្ចឃើញរូបតើសោតវិញ្ញាណធ្វើកិច្ចអីសវនកិច្ចកិច្ចស្ដាប់ឬក៏លើសំធ្វើសវនកិច្ចគឺកិច្ចស្ដាប់សំឡេងឬក៏លើសំឡេងតើខេនវិញ្ញាណធ្វើកិច្ចអីខេយនៈកិច្ចកិច្ចធំក្លិនកិច្ចខេយនៈកិច្ចកិច្ចធំដល់ក្លិនក្លិនតើជីវហាវិញ្ញាណធ្វើកិច្ចអីសាយនៈកិច្ចធ្វើកិច្ចសាយនៈកិច្ចកិច្ចដឹងរសជាតិតើកាយវិញ្ញាណធ្វើកិច្ចអីផស្សនៈកិច្ចកិច្ចប៉ះពាល់ផស្សនកិច្ចកិច្ចប៉ះពាល់រឿងទុននៃជាដើមណាតើអកុសលវិបាកដួងទី6ដែលមានឈ្មោះថាមនោធាតនោះធ្វើកិច្ចអីសម្បតិឆានកិច្ចធ្វើសម្បតិឆានកិច្ចគឺកិច្ចទទួលអារម្មណ៍បន្ទាប់អំពីវិបញ្ញាវិញ្ញាណ
Ông bì ấy, ông bì thủy bàn chà bình nhiên là mùi. Ta ai có sao lưu bạc chất đuông tì bàm bì thơ cách bẩn màn. Thơ cách bàm. Thơ cách bàm. Bàm. Bàm nó cửa bày khá. Cứ sàn tay rừng nạc. Sàn tay rừng nạc cách, cách bì chà nà rõ. Tạ tiên làm bản nạc cách. Tạ tiên làm bản nạc cách. Cách tạo ông dưỡng nào đó mình tập bây giờ vốn. Bà đệ sàn thị. Bà đệ sàn thị cách. Cách tạo cho phục chia cầm nát. Phô viên. Phô viên kẻ cách. Phô viên kẻ cách. Cách đã xa phục chia cầm nát. Nâng chậu tệ cách. Nâng chậu tệ cách. Cách khliết chạc phục. Ta từng bàm nâng. Miên cách bản mán ca nồng thuế. Miên cách bản mán mình ca tam thuế. Tam thuê tập pi ấy. Mến pi các công thuê nè. Cứ xăm xăm tay nạ cách tạ tiên làm bẩn nạ cách bày tiết các thuê cứ và đại sản thị và đại sản thị cách và quen kẻ cách nữa chậu tệ cách nè. Ta nâu pê để chật nâng cao thuê cách và đại sản thị và quen chậu tệ nâu khăn ông phùm nè. Abaya phùm. Ảc xo bán nâu khăn ông bài phùm. Cứ nâu khăn ông Abaya phùm. Xùm rạp tới sạc nâu Abaya phùm. Chớp bê đề biệt phơ kệch tạ tiên làm bản nạ nâng sang tên nạ cả nâu khăn ông phùm nè. Phùm nè cả đói oi tệ đăng rụp xùm lên. Nâng tu tư là Abaya phùm có miễn mà nốt. Có miễn đề vật đà. Rụm rụp rụm. Cả nà. Bê dương khơi rụm ạc rõ. Ta chất khơi rụm ạc rõ nốt. Chỉ phần rồi bỏ cổ xa, rồi có phần rồi bỏ hạ cổ xa. Phần này hạ cổ xa. Cứ phần rồi bỏ hạ cổ xa. Hàng tạm biệt và lấy thầm mệnh. Thà hạ cổ xa bị bạc. Hạ cổ xa bị bạc. Nè. Vì thế này, ngày này mình phần mạng phần nâng. Xin không thà nhận nhô mình trông tại sạc xa đồng bầy khoản tích chăm phần nổ tế. Cứ vô tư apply nó không chỉ vượt được bỏ dương, vô tư and what nó không chỉ vượt được bỏ dương. Hơi kích tam đang bị chạy ra rồi, bê khơi, bê lư, bê đăng lần đó. Ở khơi thà chỉ cá bộ bệnh tư này chất ấp chất không nên rương tổng tỏ. Ê là dương chô mê rin bần tỏ. Thà mê rin thầm mấy với thầm mấy xâm rạp nẹ đà mần tà rin. Cô bần tà ai chỉ mê rin chá xâm rạp nẹ đà rin hơi. Hay bên dây bí sư phía vệ thuốc miên thầm mây miên chả tế bà sâm à sâm bút tra xâm đại dù hời. Chẳng nông vệ môn video môn nông nông video tì xàm sâm prám dương mà đến làm bí ở hệ thức cạn cậu xa vị bạc bù prám đuông rồi hời. Chẳng ở miên phẩm bày đuông tìm mối cư ô phê ca xa cất tăng chạc khổ vị nhiến xâm rạp khơi nhu rụp là ó. Hay tí bí cứ xâm rạp lưu xâm lên bí rúa sau tạo bình nhiễn. Hay tí bấy xâm rạp thông khăn là ó, thông khăn gỗ ốp đã chỉ tí bật thân à nơi chân tu tứ. Hay tí buôn cứ chiêu hai bình nhiễn đã xâm rạp đăng ruột chiệt chẳng ánh rồi có là ó. Hay tí bám cứ ca dư bình nhiễn thờ phó sản ác kích đăng xâm phó là ô sưu sản nọc tam phá lơ cài. Ngày nay dân riêng nằm bị tuông tì pram mùi. Mình miên ấy bình dô lạc ra hình tế đòi xa đuông tì pram mùi ní sân tệ đôi khá nè tầng ớ này đuông tì pram mùi này ác cổ sao bị bạc cái chật. Nè đã sạc xa hay ai tự lọc tôi mơ đuông tì bổng mối này ạ có sao bị bạc để chung cản át mà bởi dô rụi hỏi hay cái này nít gần thay bình dô thả ta chùm này nát đầy bởi khó khăn nè cổ rụp giang sơ tự đổi khăn nè tầng ớ nó khó khăn nè tầng nè nhưng bạp tại cái này khó khăn nè đây ưu bê khá xa hạ kệ tăng mà nô thịa tó cổ xa lạ bì bà kệ chật tăng nó bịa bởi lấy nó khó khăn nè tầng nè dường mình dừng kê đấy. Ở bê khá xa hạ cả tăng đôi khả nế mà nấu thiệt tốt đôi khả nế. Đôi khả nế nâng đuông tìm bằng mối nẻ của xoay bạc môn. Nghĩa là anh khó khả nế tận này.
ạ cổ sao bị bác miên chung một thằng ạ cổ sở lạ bị ba cái chật tăng thay cái lãnh đó ạ trình nâu tế cổ sở lạ bị ba cái chật tăng khóc nê thần tích tập bản năng ấy chẳng ở trong ví dụ lấy trả ơn tiền đến nằm tường về thứ hai đôi khi nha thà ổ bê khá xa cái tăng xăm bà đại chân là chật năng đôi khi nha thường ổn nế mà nâu thiết chia cổ sao bị ba đó bà khóc nê tích đài đó ta ạ mùi trình nhỉ à, đường tìm của mùi môn nốt này ạ của sao bị bác thà chia ạ của sao bị bạc đợt lại những đỏ ạ mùi chính chia cổ sao bị bác cái chật cả lớn và rôm đói ổ bệ khai về tình yêu đối thiệt nè tầng ổ này nế cái lấy nế cậu đối thiệt đấy cá trăng hạ tỷ dạ vật thổ rúp thơ xăm và đại chẳng là cách cứ cách từ tu đăng ả rõm tam thuyết bà ràm và mày mặt đoàn tầng bà ràm ấy mặt đoàn mùi mặt đoàn mùi vì còn là khó khăn nếu không nây sở rộng màu bánh tha ạ của sao bị bạc đuông tìm rộng mùi nốt vì tự tu là ả rộng đá có phần tác tự tu ả rộng phần này mình chỉ tìm bình chật đó là phần này của sao bị bạc ní vì tự tu ả rộng đá chỉ tìm và thân ác chỉ tìm bình chật chỉ ít hà rộng khó khăn tình thích phần này nè, bởi vô đuông tìm rộng mùi muốn cả lại ní có vô đá có rộng là cả lại khó khăn nếu thông tha đường tìm một mùi muốn phơi xăm để chăn nát tự tu đăng à rom bên to vị bàn chạm vị nhiên nắng tai à rom để mình là ô ru vị chỉ phong này à cố sờ đờ anh ấy vị chỉ bị bạn này của sáng chẳng đăng tai tự tu nơi à rom đã lo là ô chỉ tìm phật nè nên hai cái lại cá đội thập phần do lực môn chẳng được biếp này việc cá đôi khnề đội khnề nè về bà tục năng ở rộm tới miền phổ viên ở tây tạng phổ viên cái chả lạ phổ viên cổ bị chết tẹt ban làng can thuyền này à về chả lạ chứng thủy ban chạm bị nhiên là mũi cạt lăng trong chả nội ní xóm cua tam thuê đại về xóm cua cạt lăng tam thuê phụ nê được có tự chia chỉ mỏ hòn đạt cài hay chặt tay cạt nội chả nội ní miền đập đuông đời chả khỏi bị nhiên phí sau tạo bị nhiên phí khi nào bị nhiên phí chưa hai bị nhiên phí cài gì bị nhiên phí pì nó dựng đằng ấy thay muối cột sao bị bẹ muối ạ cột sao bị bẹ muối khơi ruột lõ muối khơi ruột bạc rọ chẳng á pì đập pì làm đón đập hạt thật thui bành chạm bình nhiên hãy đào từ xăm và đại chăn nãy nó việc cá từ nè bần to bằng pì thui bành chạm bình nhiên nó rồi luật từ chẳng việc cá bần to đầm bấy đăng à róm lõ đăng to tiệt hay bị luật tới cột xăm tây nã vụt thay vấn nã chìa vấn nã tiền là vấn nã thề cho phù vẹn mình chẳng từ đi nâng căn thì chỉ bắt nó về để đến vị thầy chật vận tài ở miền tây tới ở nơi không bò thì chạy tìm mùi nâng lộ tận ở biển thay vì cả tận này tận na ấy chẳng nghe vận tài bây giờ mình để dây khai hái dừng che tập bia dừng được bà bạ chập chập vô tục chẳng mang thêm một nát mà cù rù ở mờ và đà chẳng thằng ngày nâng tài phần nâng tế vấn đề muốn được mình chấp thêm cái nát mà xôm su xôm nô tục xâm rạp ở nè sắc xá hát lời đôi chùm điệp chẳng mình mên cái lãnh bật dô lấy xem xem tiết bà mơ mà đoàn dô lấy mình mơ tiết cậu bạn đấy có phần tay cái lãnh xùm nô chùm lấy chạm bạch trâu tiết sạch ra đoàn riêng cho lời ra đoàn nâng tơ bị chăm giang miên chùm rơ nó không chạch bao giờ lời dân rơ từ khẳng đàm bính chùm cái nạc mà đừng xú hay ôi chùm lại xú hay ôi chùm lại xú hay ôi chùm lại ớt bà bà ăn vào bát thì, phụ mình chậm lại nó không nặng sạp ấy còn đặt thẻ, phụ mình ở dưỡng cực lươn bệnh tịch môn màn tịch tới khó, trâu mình sầm khèn vấn đấy, để cho lại lực tỷ phí bị giặt, còn lại nặng bệnh chân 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 chân, hay còn lại khác, bởi mình dốt đã sầm nua mỡ, vừa phần riêng ấy trong cái này tham gia tận đại nó không dùng súp hay là không phê, mình dốt tận á, về phần năng mềm riêng nắng, nắng phơi chi video chậm lại cho lại mềm riêng nắng mà mặc sai tiệt. Ấy lưu nếu không bỏ ra mặt thô biết bỏ ra mặt thô nâng dừng lọc đằng ấy ta bỏ ra mặt thô miền bọn mẹn đòi sân khép bỏ ra mặt thô đòi sân khép miền buồn cứ chất chế tự sắc rút nước biển chất tầng ốc miền bọn mẹn miền bạn sẽ bùng buồn đuông đói sân khai chứ bước sẽ đa miền bà mẹn mà rồi mà phải mùi
nên nó cần là chăm chăm nó sẵn tới nè đem đại điện cái máy vệ trả chất miên và mạng đuồng miên hà sập buồn đuồng ta nó không hà sập buồn đuồng nó chạy chỉ thông thông và mạng chạy chỉ pi thông thông cứ sau bản đại chất nâng á sau bản đại chất được dân hạ sau bản đại chất muốn của bạn này ta ấy lớn nhỉ dân cầm phong tự nhiên được không á sau bản đại chất rứ có sau bản đại chất cứ cầm phong tự nhiên được không á sau bản đại chất á sau bản đại chất từng ở miền bồn mạn miền sam sập được không sam sập chạy chỉ phần này thông thông miền bồn mạn miễn pi phải cứ ạ cô sao là chặt đập pi nâng ạ hết từ cả chặt đập bầm bảy nhé đập pi đừng đập bầm bảy bột chuột nhé sam sập ạ cô sao là chặt đập pi dân liên hai đường nữ liên đuổi hai đâu không ạ cô sao là chặt đập pi nâng chai chi phần mạn phải miễn bảy phải cư lô phẹp mô lệch chật phạm bảy đuống tô xạ mô lệch chật bì đuống nâng mô hà mô lệch chật bì đuống phẩm bảy bì bì đập bì cho nâu khăn nông ạ hê tư cả chật đập phẩm bảy chai chia phẩm màn phần này đà chai chia bảy phần này cứ ạ có sao lụy bạc chật phạm bì a hệ tu cả của sau bị bạc cái chất phẩm bảy nâng a hệ tu cả cái địa chất bảy như thế này ngày nắng phần nắng rung lực xa là nguyên mà đoàn tiết tha vị thi liên đòi chảy sầm nô nấy cứ chia về đi vị thi liên đại minh và sự tập hiệp bằng phật nghe chậm mình nghe phật dương thần tinh tại anh dương ở đài revision ở đài kịch xa là nguyên nghe phật tại bờ u sa đập cái lại nằng hay bờ nẹt kha ai che cắt to ấy á chỉ là đập bị đau một tơ về cái lại bị vô lấy cắt vô ta cái lại chảy sùi chảy sùi chảy nằng hay chết được chạy chảy từ cổ bụng thưa ca cái đội cổ bụng đầm bài cái đội cổ bụng thưa ấy đây thưa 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 bạc lan cái đội ấy cái đội chết được chảy lên từ u u từ vi chul rằng miên chìm rồi nó không chặt bao giờ dù ớt bạch bằng này viên đường màu ai sẽ đập thô tức chết thì vô tức đi xa dân chết bệnh sẽ giả bị thòm nâng mà nạp bế nếch chăm kết nạc mà xôm mà xa lế nâng chăm đàn bổ lế chụp hết nó việc rồi